fui el chicle a la edad de 17 años, porque pues no había que comer aquí, había mucha langosta. El chicle lo empecé a trabajar con mi papá, porque él era era contratista de chicle, era el previsionario chiclero de la cooperativa. Ya desde 10 años empecé a practicar el chicle, sí. No muy voluntariamente, porque tenía yo miedo. Nada más le subía yo un poquito y ya bajaba yo, pero tenía un tío muy recto. Y me hacía subir con guano encendido. No me quemaba, nomás me espantaba. Es el rico chicle maya, una industria y una gloria yucateca. Del extranjero elogiado, es su fama mundial. Toda la actividad forestal en esta región, en el trópico húmedo mexicano, había concesiones para madera, palo de tinto y chicle. Las grandes compañías americanas ostentaban las grandes concesiones de estos tres productos. Chicleros were a low-cost labor investment. They worked for very little money. They were oftentimes deeply in debt to their bosses because they bought everything through the company stores. They were not seen for weeks or months at a time. They would just be expected to show up with their quota of chicle in hand. It was incredibly dangerous work for the chicleros to be out there. Not only did they risk falling out of the trees, but there were lots of venomous snakes. If you get bitten, you don't have any time to survive. Era virgen del monte, pues no había carreteras, no había nada. Allá se veían muchos animales. Entonces, me junto con usted, una comparación, o con cualquier chiclero, entre dos o tres, para que se cuide ambos. Una vez estaba yo en una mata, oí un ruido, pero era muy feo. Era un tigre que estaba alcanzando un venado. Había mucho miedo allá. They also would fall out of the trees and break limbs, or they could get terrible machete cuts. La soga está por acá. Aquí cortas tú, pero puedes reparar ese machete y pues te cortas la soga. El machete tiene más filo que una navaja. Un mal manejo al machete se quita, por ejemplo, un dedo. They also faced a really terrible disease called chicleros ulcer, which was given to them by fly bites. And it was almost like leprosy if it was allowed to advance. It resulted in losing parts of their ear, their nose, and really disfigured many of them in the process. Probably more than a quarter of them were suffering from chicleros ulcer. Antiguamente morías en los campamentos, hacían un hueco, te botaban y sobre ti iba la tierra. Eso sí, jamás se volvían a sacar de ahí. Ahí te quedabas para siempre. I don't think they were really valued by their employers, and they really didn't have a lot of leeway in terms of trying to fight for better working conditions. En 1935, con los cambios del gobierno de la época de Lázaro Cárdenas, se crean las primeras cooperativas de productoras de chicle, madera y miel. El baile del chicledito es movidito como la zamba, como el brodón. Y hay un gran movimiento cooperativo donde los cooperativados se vuelven los dueños y poseedores de su recurso. Y de eso para acá empezamos a saber cuánto valía el chicle, cuánto se invertía, cuánto se vendía. Y ahora sí tenemos conocimiento de todo el proceso del chicle. Ahora el productor, el cooperativado chiclero, controla más del 90% de los ingresos de la estructura del chicle natural. El chiclero ha mantenido su orgullo en la actividad chiclera, su identidad. El chiclero es un hombre feliz por lo que hace. Es una vida fácil. Ella es muy bonito.
Te sientes cuando ya te empiezas a subir al árbol, te sientes tranquilo, te sientes contento. Y más cuando ves que aquel árbol está respondiendo, le das con más ganas, con más ánimo. Orgulloso por haber trabajado en el chicle, porque me dio vida y salud, porque gané dinero. De que es rentable, es rentable. Tienes mucha economía. ¿Por qué mucha gente, ya a la edad mía, siguen trabajando el chicle? El chicle es como una bandera que representa la identidad del sureste mexicano. Cuando alguien habla del chicle, todos se refieren a la selva mexicana. El baile del chiclerito es movidito como la samba y el rock don't.